Eh? E dey like this, I go flex myself before I go go this school. Me, Oseni, Oseni Edeke, I get admission to Unilag. Today, dem go hear am. Yeah. Mama, mama. I don land. Mama, the mama. Mama. Ah, today, I dey enter school tomorrow now. I just get admission. You stupid. That's why I come flex myself before I go go school. Chai, my brother, be what you. Na since yesterday I just dey, the money wey dem give me make I take pay for my school fee, na I dey use am dey flex since yesterday. Oga, flex your life, enjoy the time you dey young. Na since yesterday I comot from, I no see my bag. I see am. Wetin do that? Na wetin dey na, wetin don dey? Everything dey. Bring am, surprise, surprise. Ah, today na today. How many times did they tell you before you know that? I go spend money for here. Yes o, I no dey talk am. No wahala. Where I go put my bag sef? This bag. Okay. Mama, you pepper meat don ready. You know too much. Bring up. Ah, ah. How much? 1,000. Ah, see this, I dey, okay, sir, officer. I dey, sir, sir, say don get admission. Exactly. Admission, na happy for you. Yeah. I just say, man, wait, wait, make dem bring pepper meat for you, make. I get admission. And instead of that pepper, wait, madam, you don get allergy. Allergy. Yeah. Give me allergy, give me allergy. Give me one first. Yeah, another one. Oga. I mean, I dey o. I don't want. Now, come there, I don't care. I don't want salary now. I don't need no salary. Ah, no police. Ah, stop. I never, I don't see. But na see the fake police you still dey do am. Which fake police? Na why dey you? No, no, no. You serious face, sit down. No, no, no. Okay, na get papa. Na police, police, police. I dey get fake one. Sit down, sit down. Madam, give me one. Na make me like say I leave am. I give you. Give me the allergy, allergy, ma. Omo, no be small thing o. I happy for you. Where I dey cry for admission. You know say I tell you say, for last year, I write JAMB, I score 50, na 50 I get. 50? 50 na I get. Dem wan carry me go outside country. Dem say na me be the highest. 50? For 50. Dem say na me be the highest wey get JAMB. Then I get 50. And dem no give you admission. Dem give me admission for outside country now. That time money no come dey. Now I come say. You still dey this one, I get part of this. Abeg, abeg. Na which school, na which school you get admission now? Na Unilag na. Unilag. Unilag, Unilag na. Na Unilag dem post me go, na carry me go, na I get admission. Where dem dey call like that? Unilag na, Unilag for Lagos. You know say one dey Lagos. Unilag, yeah. You know Unilag, one dey there. And one dey Edo State now. Uni, whether na Uniben. Uniben for, say Uniben. Uniben for Benin. Yeah, yeah, yeah. Uniben for Benin City. And Uniben. Uniben. Where Uniben dey? After Warri. No GCSE, no A level. Uniben for Delta. You will end up in McDonald's. You will end up in McDonald's. That's what I meant. Na Uniben, na Uniben. Abeg. See, me and you know say you no go school. Which kind talk? Which kind talk? Mama! Hey, ma! Which kind talk? This guy is a very brilliant guy. He's very, very brilliant. Madam, madam, abeg. Uniben, you know say Unilag dey for Lagos. Will you keep quiet? One dey for Benin. After Benin, Uniben for Delta. Delta. Uniben, yes. For Delta. Uniben for Delta. Uniben, okay. Okay, Delta State. Delta, Uniben for Delta State. Na there dem post me. Like that. Eh? Ah, even me, I never hear am sef. Oga, dey come, oga, na so I dey come. I'm coming, no, no, no. Our mumu no too much. No, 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 no. Ah. Okay. Maybe for, no be for Delta I dey. Na Benin. Na Benin dey, yes, na. Uniben. E dey for Benin. Thank you for the trick.